Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Inka Tupac Amaru! Maypin kanki qarinka? Llapan suyuntin runan muspharin, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Chaymantataq mari, ñaqapas ch'isiyaykuyña. Cleto Vilcapasaq ukhuntaqa maqchaykapushkanku. Hinaspataq murtahaykapunku huk munay sumaq wik'uña punchuwan. Hinatam chayqa Cleto wayqinchismanqa p'ampanapaq aparikapuyta qallarishkankuña. Amaña waqaychu. Amaña waqaychu. Amaña waqaychischu. Papanchis Cletoqa wañusqa kashan. Pero ichaqa payqa noqallanchis puwan punin kashanqa. Noqanchwan kashkan purishanqa haqay hanaq pachamanta pacha. Llaki kuraskunata llaki p'unchaykunapi qanchiswan kasqa purishanqa. Ama waqaychis. Waymi noqatapas sunquyta nanachiwankichis. Tata Cletoqa hanaq pachamanta noqanchisqa mañapuwasunchis. Kay Tawantinsuyu qhispi kawsay kananpaq. Ay, mañapunita. Mamay, mamay. Ichaqa waqayqay waqay lluqllay lluqllan uyayuqraq mama Juanapis waqashkan. Hinallataq urpichapas. Chay waqakuy ukhupitaq mari chayqa kay wiraqocha Pedroqa huk hatun yuyariytam yuyarirqan kay hatun unay awchunchiskunaq kawsayninman hina. Unay pachamanta wanturikunku tukuymanta hinaspataq t'uquta t'uquyta qallarinku chaypi p'ampanankupaq. Ay, imaraykutaq tayta Cleto saqiwankichis? Sumaqpuni karqan ari. Paypuni noqaykuwan purirqan. Imatapis paypuni unancharirqan ari. Ay, imaraykutaq wañupunki? Chaypiqa t'uquykushkanku. Sinchi waqaspa, sinchi llakispan kay Cletomanqa p'ampayapushanku. Kaymin hatun kawsayqa p'uchukapun nisparaq mama Juanapas hinallataq tukuypas waqayta qallarispa p'ampana k'uchumanña qayachaykuchishan. Tatayki Cletoqa munarqanmi kay llaqtanchista ñawpaqman hurquyta. Hinaspa payqa waway wañuyninta tarin. Payqa nirqanmi qankunaqa ñawpaqman puririshankichis. Imapas kanman hinaqa nispan nirqan waway. Hinapuni nirqan. Pedro, qan parlay. Imaninki wayqi? Qan parlay ari. Wayqi panaykuna. Panaykuna. Amaña waqachunchu. Amaña waqachunchu. Noqanchisqa kananchis allin qharin. Recto abuelonchis hina. Imaraykuchus payqa. Payqa kawsay vidantan churarin. Awilarin apukunamanmi haywarin. Ay tayta mamanchiskuna, wayqi pananchiskuna, llapanchis noqanchispaq, mana waqay ñanpi purinanchispaqmi. Kunan p'unchaymi nisunchis, llapanchis llapa kallpawan, Cleto Vilcapasa kawsachun nispa. Kawsachun Cleto Vilcapasa! Kawsachun! Kawsachun Cleto Vilcapasa! Kawsachun! Dios sulpay wayqi panaykuna. Wayrapas wayrararimurqan, intipas chinkaykapushkarqan. Ahinatam chayqa Cleto wiraqochamanqa Llakiypas llakiymi tarikurqan. Usqhay p'ampaykamuychis, hallp'ata chuqaykamuychis. P'ampaykapusunchis. Hallp'ata, hallp'ata ashkata qachikamuychis. Allinta p'ampaykasunchis. Paymanqa p'ampapurqanku Iglesia Asunción chiqanpi, haqay Azángaro llaqtapi. Sinchi hatun nanaywan, hatun llakiywan. Hatari, chaymanta, Leonardo, hatari, hatari. Hatari, Leonardo, hatari. Ususiyta, ususiyta mamacha apapuy. Tupananchis kama papay. P'amparquyta tukurquspañataq mari, Pedro Willkapasaqa kay kachiyuq unuwan ch'aqchurarikuyta qallarin yayamanta mañarikuspa. Hinallataq llapan mayqinkunachus paywan kuska kasharqanku paykunaqa huk hatun murq'utam ruwaykuspataq mari tiyarikunku, kukata kullarikunku kay hatun nanayta qunqarinankupaq. Tukuy runapas may chiqaniqpipas chayqa kay hatun rimaymi q'uñirish karqan. Imaynatam chayqa wañurquchirqanku kay Cletoman chaymanta. Pitaq wañurquchirqanri nispa. Hinallataq chayqa imaraykutaq kay hina munay sumaq runari wañukapunri nispa. Tukuymi hamut'achkarqanku kay hatun llakiymanta. Amaña waqaychu urpicha, imamantataq waqashankiri? Hina kachun chaykunaqa. Machuchañam karqan papaykiqa. Wañuyqa taripallanmanpuni karqan. Imamantañataq waqankiri? Mayu apam chaychikam chinkapum karqan chaycha waqashawaq nishutaqa. Tarikapunki mari, p'ampakapunchis mari, tata Cletotaqa. Amaña waqaychu. Wayna sipaschu kayta waqashanki aswanpis haku Qusqu llaqtata pusakusayki noqa. Pusakuankimanchu? Pusakusayki noqa chaykuna puriraqamusunchis. Cleto wiraqochaman p'ampaykuspañataq mari paqarinantinqa jueves p'unchay chhaqay patarani Azángaro llaqta kinraypim chayqa paykunaqa ancha munakuy sunquwan ancha kallpawanraq kashkarqanku. Hermano Pedro, hermano Pedro, ya hamushanña, Inca Tupac Amaru, hamushanña noqayku, rikurqamuyku, hamushanña. Wayqikuna, wayqikuna, umalliq Inca Tupac Amaru, qayllachamushanñan. Qayllachamushan, qayllachamushan. Ay, sapankanchis. Tupac Amaru hamushanña. Qhawarinakuyasunña, maychus kananpi sapanka sayananpi, wayqipanaykuna. Qayllachamushanña Inca Tupac Amaru, haqayñantaña hamushan, kurin sayañanta hamushan. Huñu thapirikusun llapa. Wayqipanaykuna. Kawsachun umalliq Inca Tupac Amaru. Kawsachun. Hinakaqtinqa chaskinanchispaq. Ari imaynatachus qayna unchay. Qhawatapiranchis anchanata wayqiykuna. Sapanka sayananchispikama, sayananchispikama suyarishunchis Inca Tupac Amaruta. Tusuqkunapas, tukaqkunapas. Kay chiqaspi, chaqay chiqaspi qayna unchay parlarisqanchisman hina. Ari hinasunchis. Tukuypas kusisqam tarikurqanku imaraykuchus haqay Inca Tupac Amaru chayamusqanmanta. Hina warmi, hina qhari, hina wawakunam suyaykushkarqanku. Qinchus kay tawantin suyunchista ñawpaqman apariq qhariman. Chayqa kanmi kay José Gabriel Condorcanqui nisqaman ya suyayuspa kasharqanku. Ancha kusikuyllawanña. Ashkha runan hamushanku, noqanchmantapas mas ashkharaq. Caballo sillakuna hamushanku, huk hina runakuna, q'illu chukchaq runakuna ima hamushanku. Imayna runakuna chaykuna karqan. Hinaspantaq Kallarqantaqmi wakin españolkunaqa manam chiqaqmantapas munarqankuchu kay Tupac Amarumanqa. Chaypiqa pananchis Angélica ancha llakisqan hinallataq millay phiñasqan imaymana mana allinkunaraq siminmantapas lluqsimuspan chaqay Azángaro llaqtamanta puriqarqapuchkan. Imacha nuqa vidayqa imanaykullasaqtaq imanaymantaq ripusaq ama haqtawan kutimuq imataraq suriakamunku. Ama sirvaya sirvaya mayqin llaqta mas qhari a ver tariparqusunchis. Ah, noqa kanichayqa. Ay, imata munanki? Pasaq hina kamacha qharikunaqa kanku. Pasaq kay waynakuna kanku. Hina kamacha kanku llapan qharikuna. Ama puniñakunan qhawarisaqñachu huk qharitapas. Chaqay 13 p'unchay diciembre killapi 1780 watapi Sangarará nisqa llaqtapi atipasqa qhipamantataq mari José Gabriel Tupac Amaru Azángaro llaqtaman achkha chanin awqanakuq runankunawan kuskan haykuyushanku. Chaypiqa kay wayqinchis Pedro Vilcapasa hap'iqarin huk munay sumaq hatun munanchaywanraq, hatun t'aqllarikuywan, hatun kusikuywanraq. Imaraykuchus Azángaro llaqtaman chayamushkan huk hatun wawamink'a Tupac Amaru. Wayqipanaykuna, musuqkuna takiqkuna, hinallataq pinkillu pukuqkunapas, amulaychislla kay ñiqman. Ancharimuychis, imaraykuchus chayamushanñan umalliqninchis Inka Tupac Amaru. Maytan chaskiykushunchis, tukuy sunqunchismanta kay p'unchaypi. Haylli, haylli waminka, Vilcapasa, haylli. Haylli. Ayqapanaykuna, kawsachun umalliq Inka Tupac Amaru. Kawsachun. Ripuchun español qarakuna. Ripuchun. Aqlarichun sayin kallpan wayqikuna. Paykunaqa chayamusqankumin chaqay Azángaro llaqtaq ñanninta, nallataq chaqay Urinsaya chiqaniqta. Ayawiri, qaqllataq chayqa Tirapata chayninkunatan purimuspa. Kay Tupac Amaruq ejercitonqa chaqay tukuymi karqan. Waqtaq kay caballería nisqaqa kallarqantaq. Hamusharqanku yaqapas waranqa runakunawan. Hina español hinallataq yuraq runakunapas paywan kuska hamusharqanku. Fusil q'ipirisqa. Wayqinchis Pedro Vilcapasataq ancha munakuy sunqunwan hap'iqarin kay hatun apu umalliqmanqa. Aswan qharikunaq sutinpin napaykuyñiykuta qanman chayarichimuykiku tayta Inka José Gabriel Tupac Amaru kundurkanki wayqiy. Kusa, kusa, kusa. Uyariykin aswan qharikunaq waminkan Pedro Vilcapasa. Pumankanki Pedro Vilcapasa. Kunan p'unchaw añaychayki. Kawsachun umalliq Tupac Amaru. Uspalay. Ancha munakuy sunquwanmi kay wamink'a Tupac Amarumanqa hap'iqarin tukuy iñiyninwan. Chaypiqa kay rey Inka Tupac Amaru hamusqami achkha ejercitoyuq. Paywan kuskan purimusqanku allichachaq kamachiq runakuna hinallataq ayllu awqanakuq runakunawan kuska. Haqay Azángaro llaqtamantaqa achkha allichachaq wayna qharikunan taripayarqamunku aswan qhari nisqa sutiyuq Azángaro llaqta ayllupi tiyaq runakunaqa. Imaynalla. Imaynallan kashanki wayqiy Tupac Amaru makiykita haywarimuway. Allillami kashkani wawqichay. Imaynallan kashan Qosqo llaqtanchis. Qosqo llaqtanchismi willariskan aswan aswanmanta kay pachanchispi. Pananchis Micaela imaynallan Ay kakushan. wawqichaqa. Ñañachampas. Chaykunamanta rimapayawaychu. Ya wayqiy, asirikuspallaywanpuni purishanchis noqanchis. Imayna kakuskan Manuelacha. Allianchu purichkan manachu. Allanmi kashan. Waminka. Allanmi kashan ususuykupas yasta kaychikanñan kapun wayqiy. Allin mari wawqichay allima. Chaqaykurinkunaqa waynallaraq karanchis kunanqa yasta. Chaymi kallpachawasunchis kay awqatupayninchispi maypachachus kayqa pisillallan kachkan purinanchis ñawpaqman. Chaymi kamachikuy ñuqanchispaq kanan. Ari wayqi. Chayta allinta unanchanki. Aswanpas hatun uspalaytan haywariyki imaraykuchus qhawamusharqaykiku kaypi wayqinchiskunapas qanmanta hinan Qosqolaru qhawarisqa sayasharqan kunanqa qallarishunchari imakunachus ruwayananchis kashan kay p'unchaykunapaq chayta wayqiy. Ayaychayki wayqiy, ayaychayki kunan p'unchaw. Chayqa qallarisunchis llapan rurananchiskunawan ñawpaqman purinanchispaq wayqicha. Kunanqa aqhanchispis allin puqurisqaña chayamusqaykita Allinmi, allinta allinmi. tusuykusunchis. Wayqikuna, kunan p'unchayqa qallarishinchis kusikuymanta. Uchuy ratullan aqhachanchista q'uchupaykurqusunchis, hinallataq huk k'intuschata haywarikusunchis apukunaman. Allin qallarinanchispaq wayqinchis Tupac Amaruq chayamusqanta. Ari, allinmi chay, kusa, allin, allin. Uspalay wayqiykuna, panaykuna. Ancha allintan kunan p'uncha kay waminka willka pasawan rimarisunchis, hinaspan wakichisunchis imaymana rurayninchista kay qhipa pachapaq. May pachachus llalliyman waykurisunchis wayqiykuna, panaykuna kay Tawantinsuyu pachapi. Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Kawsachun umalliq Tupac Amaru! Kawsachun! Tukuypas ancha kusisqan kasharqanku kay Pedro Vilcapasaq ejercitonpi kaqkunaqa. Maypachachus kay Tupac Amaru Asangaru llaqtaman chayamusqanta españolkunaqa yacharquspataq mari, imanaytaraq mana atinchu. Kay familia Chuquihuancaqa maypiraq pakakuyta mana atinchu. Hinaspan pisimanta pisi, qunqayllamanta chinkarqapuyta qallarinku maymanraq pasarqa kapuchkanku. Imaraykuchus pashaqtaraqmi kharkatiyta qallarirqanku kay españolkunaqa Tupac Amaru chayamusqanmanta. ¡Ay, Ignacia! ¿Por qué esta desgracia, Dios mío? ¿Qué pecado hemos cometido? ¡Vámonos! ¡Vamos! Dice que ha llegado el Inca Tupac Amaru. Ignacia, vamos. Por favor, vamos. Purichis usqhayta, ama sayaspa, ama manchakuychischu. Haku purillasun. Manachu nan waway noqataq sipiruwanmanchu. Haku purillasun. Suyarichis. Suyarichis, maytan purishankichis. Mayman rishankichis. Parlay munayta, imanasunki Manuela. Mamayki chunan kani. Ah, chaymantapis apashani kay warmikunata, wawankunatawan, Arequipa llaqtata. Ah, mamitay, maymanta hamushankiri? Ripuy, mana wawaychu kanki. Ay, mamitay. Millayta parlanki. Ama hinata niwaychu, mamitay. Ripunayki kashan astawanpis, mamitay. Kay rey Inca Tupac Amaru, hinallataq Pedro Vilcapasa, tukuy españolkunaman, hinallataq llunk'unkunaman wañuchinqa, mamitay. Ripullayña astawanpis, ripullayña. Sipiwachunkupis ari. Chay indiokunaqa mana noqaqa manchakunichu. Yanqapis qasi ch'aqwashanku. Hayk'aqpis manan paykunaqa atipanqachu españolkunataqa. Españolkunaqa millaymin, mamitay. Ama hinata niychu. Yanqa ch'aqwanku. Parlashanan chaqay payaqa, hap'isis, hinaspataq siq'usun. Wañuchun chaqay q'ara indiokuna, españolkuna. Mamayta chari. Lluqsisis kaymanta. Wañuchun chaqay traidorkuna. Mamayta hap'ishanku. Ama mamayta hap'ichischu. Kacharichis mamayta. Mamitay, ripullayña, ripullayña, mamitay. Mana pipis turiasunkichischu, ripullayña, mamitay. Tupananchis kama waway. Imanawaqñataq qantaq kay ñanpi kankiqa. Imanawaqñataq mana kutiyta atiwaqñachu. Nuqapis munayman qanwan kushka puriyta. Imanaymanñataq. Riyayña, qayña, mamitay, qayña. Pero ichaqa mana qusayki nuqataqa munawanchu laduykipiqa. Imanaymantaq chayqa ripullasaqña. Ari, ripullayña, mamitay. Aswanpis Leonardata qhawanki. Chinkay pasay, mamitay, pasay. Leonardata qhawanki allinta. Ari, ama llakikuychu. Tiwiykitawan. Pasallayña, pasallayña. Ahinatam kay españolkuna warminkunaqa wawankunapas urqu kinrayta chinkarqapushkanku. Chaypiqa Manuelaqa qhawashkarqan imaynatas mamanpas ripushkarqan chayta. Hinallataq wak warmikunawan kuska. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.